Right, nawr amser I ni gael quiz dibwys. Yay! Right, Gary Slaymaker, Gareth Pierce, Lois Cernyw. Sneb yn ennill unrhyw beth, ond gewn ni hwyl. Okay, right. Barod, cwestiynau cyfredol. Roedd EastEnders yn 25 mlynedd oed? 30. Na. Stop, Rod, dim ond rain. Oedd e'n rybys? Na, dim ond Gareth Pierce sy'n gael ateb. Gei di'r cwestiwn I gyd os ti'n moyn. Nathen nhw penod yn fyw. O, rai, chi gyd nôl yn y gym. I ddathlu roedd raglen fyw o'r opera sebon, oedd yn datgeri pwy lofruddiodd Archie Mitchell. Pwy oedd y llofrydd? Stacey! Cywir. Yeah! Rai, te. Mae sglodion wedi bod yn newyddion yr wythnos yma gan ei bod i'n wythnos genedlaethol chips, ond ym mha wlad gafodd chips I greu yn gynta? Yr Eidal? Na. Wlad Belg? Na. Yr Almain? Na. Ffrainc. Ffrainc, cywir. Rai, te. Da! Dyna oedd y clyw. Dyna ni wedi meddwl, ie. Rhaid te. Pwy sy wedi cael ei chadarnhau fel beirniad ar raglen newydd? Charlotte Church. Cywir! Yeah! Ni'n meddwl bod sy'n Gary fan nawr, ni'n meddwl bod sy'n Gary. Ti'n gytuno dy hi fel beirniad? Do, dwi'n meddwl bod hi dda. Ar be, sori? Andrew Lloyd Webber, dwi'n meddwl. Over the Rainbow. Dwi'n meddwl bod hi dda. Ie, yr opsiynau oedd Cheryl Cole, Connie Fisher neu Charlotte Church. Connie Fisher. Connie Off. Os bys i'n priodi David Hasselhoff. Connie Hoff. Pwy gysanodd mewn noson codi arian I Haiti yr wythnos yma? Cheryl ac Ashley Cole, James Corden a David Williams, Holly Willoughby a Fern Cotton. Williams a Corden. Williams a Corden yn gywir. Ie! Nes i'n gweld y chi. Na? No. Dwi'n trio bod yn ddifrifol, achos bod y grams yn ddifrifol, dyn nhw. Mae'n dyn. Tensiwn, gos o grams tensiwn, reit e. Roedd Pryden yn dathlu dydd mawrth crempog yr wythnos yma, ond fe oedd Brazil hefyd yn dathlu un diwrnod. Ond ei bod nhw'n ei alw i'n tercaf her a gorda. Be mae hyn yn ei feddwl? Dydd mawrth tew, dydd mawrth crempog, dydd mawrth hapus. Dydd mawrth tew. Cywir! Gary, dyna mlaen. Wel, mae'n Mardi Gras yn ffangau, gref. Fat Tuesday. Ydi? Ie. Ie, mae nhw yn America hefyd, ie, ie. Trivia? Ie! Rhaid, yw cywa I ond, o? Rhaid te, pa ffilm sydd yn rhif un yn y siarad ffilmiau Prydeinig? Avatar, Valentine's Day, Youth in Revolt. Avatar. Anghywir. Valentine's Day. Cywir, Gary Slaymaker. Ti'n ei weld hwnna? Do. A, beth ti'n meddwl? Na, ni'n meddwl bod o'n ddau iawn. Gerddus I allan o'r ffilm gyntaf wedi cerdded allan o'r ffilm gyntaf wedi blwyddyn anner. Oedd o'n trio mynd yr un trwy dda, Live Actually, ond ddim hanner mor dda. Ie, ddim am eto, na. Mae cariad fi'n mynd I weld o ar nosferchar efo'i ffrind, achos da iawn. Dwi'n mynd ffast. Wedi dodio'r bwled. Ramad, fyna. Rhaid, dwi'n nodi gwestiwn ar ôl. Pwy nath ddathlu ennill gwobr yn y Brit Awards trwy daflu wobr ar feic... Noel Gallagher. Liam Gallagher. Pwy sy'n nesa? Liam Gallagher. Dwi'n gari... Cywir, Gareth, dwi'n gari ddim moyn ennill y cwiz yma. Sy'n byd dwi ennill? Nagos! Ond gewn ni hwyl? Mae'n Cymru rhan sy'n bwysig. Reit, cwestiwn ola. Fe ath dyn ar goll yn yr Alpau wrth yma tra'n eirfyrddio er mwyn denu sylw, fe nath dan, ond be nath y dyn losgi? Coed, i ddillad, arian. Gareth. I ddillad. Anghywir. Arian. Cywir. Reit, os na rhywun... O, maen nhw'n gweithio ein syth. Yn enillydd, Lois Cernyw. Yeah! Yn amlwg, dwi'n gysadleol nad o. Na, gweith. Ond pawb I roi clod I Lois Cernyw fyna. Yeah. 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 Yeah.